Iyatu yasengnge mate degaga sarana. Yang namanya mati itu, Bapak Ibu sekalian, tomatoa malebbiki, degaga sarana. Satu-satunya persoalan yang tidak punya syarat untuk terjadi adalah mati. Aga maksudna? Dena makkeda iyapa na mate tau ko malasai dolo. Iya. Makkeda malasa pa tau nappa mate di. Malasa dena malasa, malessi madodo. Narapi wettunna pasti mati. Jadi kematian itu tidak bersyarat. Tidak ada aturan bahwa orang nanti mati kalau dia dulu sakit. Tidak ada. Engka tau tallewa lessina tudang-tudang, minung teh, minung kopi, manre sanggara, manre aga, nappa sipolo sanggarana nanre, mate ko dionroanna tudang. Mate pada ko ditai. Malewa lessina. Makkeda, bara'na waju kapang kopi. Di, narapi memang tudang di kopi. Jadi, begitulah hidup, Bapak Ibu sekalian. Jadi, to malessi, to malasa, malolo, macoa, narapi wettunna mate ki. Iya, mate ki. Ina ko to mate, akan. Beda ada ko to mate. Iya ko to mate, mesti sale lino, iya. Aturanna maka. Jika kita ko mate ni, kita akan pindah ke alam yang disebut dengan alam kubur. Kita akan pindah ke alam yang disebut dengan alam barzah. Alam kubur, alam barzah itu sama. Iya. Aga yaseng alam barzah? Yasengnge barzah, Bapak Ibu sekalian, adalah alam perbatasan antara alam dunia dengan alam akhirat. Jadi, itu engka pallawangenna. Lino sibawa akhirat pallawangenna yasengnge alam barzah. Jadi, ko mate tauwe, selama depa nakama lino iyehe, depa na lettu ko di akhirat, ko mopi yasengnge alam barzah. Jadi, deto nakko di lino monro, deto nakko di akhirat monro, dege pale monro, ko ritellai alam barzah, alam perbatasan. Maka pasti nalecce lokka ko di alam akhirat, tatajang ni bawang, mareppa pi matu lino nappa dipalecce maneng tau lokka di alam akhirat. Akko mero matu tau diparessa tacceddi-ceddi. Jadi, taniapa akhirat. Semua manusia itu dikumpulkan sejak Nabi Adam sampai hari ini, bukan mau ritellai alam barzah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله القائل في محكم تنزيله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. والصلاة والسلام على نبيه الكريم محمد القائل: الموت باب وكل الناس داخل فيه. وبعد. Bapak Ibu, para jamaah takziah yang insya Allah pertama kita mohonkan kepada Allah, mudah-mudahan semua yang hadir di tempat ini senantiasa dipanjangkan umurnya oleh Allah. Kita mohonkan juga kepada Allah, mudah-mudahan semua yang hadir malam ini di tempat ini disehatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita juga mohonkan kepada Allah, mudah-mudahan semua yang hadir malam ini senantiasa diberikan keistiqamahan, abettereng, makkatenni masseki ri tujunna decengnge, nasaba ternyata memang iya atutungengnge idi namitta. Cinampe ladde bawang sipa'na. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka sewa wettu, iyaro sahabat-sahabatna Nabitta maddeppu-deppungengngi ri lalenna ceddi onroang. Tappa engka mette. Makkeda dena gaga cau maupe'i Nabitta, nasaba iyaro naseng Nabitta tau kaminang mareppe ri Puang Allah Ta'ala, tau kaminang sukku pakkasiwianna, tau kaminang ripoji ri Puanna, pasti naseng dena namate. Ko ipojiwi tauwe, mareppe'i tauwe, sukku toni pakkasiwianna lao ri Puanna, pasti naseng dena namate. Niga puada iyaro? Sahabae, sahabana Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nasaba iyehe adai sitongeng-tongenna de nacocok, kurang tepat. Akhirna iyaro Puang Allah Ta'ala napaturungngi ceddi ayat lao ri Nabitta sebagai pappannessa. Aga naseng Puang Allah Ta'ala napodangngi Nabitta? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma ja'alna li basyarin min qablikal khuld." Muhammad, pura depa naseng upancaji seddi tau tuo ri lalenna lebo'na lino iyehe tuoi mannennungeng. Afa in mitta fahumul khalidun. Narekko mateko matu Muhammad, engka memeng toga tau mita tuo sebelumna mannennungeng. Kullu nafsin dha'iqatul maut, sininna anu mannyawae pasti mate maneng. Iyaro ayae saba'na napaturungngi Puang Allah Ta'ala lao ri Nabitta sebagai pappannessa, nasaba engkana ceddi sahabat makkeda de namate Nabitta. Padahal sininna anu mannyawae pasti mate maneng. Ini yang pertama, tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki yang kirim masih Puang Allah Ta'ala. Narimakkuannanaro sebelum ipatterui iye acara takziah tai, mari kita secara bersama-sama mendoakan almarhum Bapak Irawan yang telah meninggalkan kita untuk selamanya. Kita harus yakin dan percaya, Bapak Ibu sekalian, makkeda iyaro almarhum nasalaini lino. Iyaro idi engkae tuo makkukkuae, meloki ga yarega naciaki, cepat atau lambat, matu ko narapi pangulita, mesti isalai tu lino. Degaga mulle bertahan. Tidak ada yang bisa menghindari yang namanya kematian, Bapak Ibu sekalian. Passangkai ulleta, passangkai kekuatatta, narekko yasengnge mate poleki, de'gaga jurusna, de'gaga jurus wedding dipake untuk lesseri yasengnge mate. Iya. Makanya makkeda Puang Allah Ta'ala, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Sininna anu mannyawae pasti mate maneng. Yang membedakan kita dengan almarhum hanya persoalan waktu saja. Almarhum sudah lebih duluan. Iye engkae tudang ri lalenna iye onroangnge de' issengngi makkeda magapi nengka tu pangollita. Waktu makkutana makkeda kira-kira magapi engka pangolliku, iya tatajemmui. Tapi urasa-rasa itu tu dapat tu melo. Oh, ini mette tamopa, karena bodoh mette tamopa. Iya. Pak, iya tu memang yasengnge sunge, wedding ilau-ilau. Yang namanya umur, kesehatan itu bisa kita mintakan kepada Allah. Nabitta sallallahu alaihi wasallam sendiri simata napuadai, napakkolinni ri lalenna pariloloanna millau ri Puang Allah Ta'ala sarekkuammengngi ipalampeki sunge'na. Aga pariloloanna Nabitta? Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Allahumma ahyini ma kanatil hayatu khairan li." Eh, Puang kesi, tawarengnga sunge, tapatuoka ri lalenna lino iyehe, narekko iyehe atuo-tuongengnge ri seseku magello mopa. Iyanaro. Apalagi iyehe ulengnge, uleng Sya'ban. De'na nametta nattama Ramalang. Tentu sininna masalah nalebiki, topada melo malampe sungetta, topada melo mattamaiwi uleng Ramalang, iye de'na siaga ettana. De'na nagenna siuleng. Makanya millau manenni tennapodo napabarakkakengngi Puang Allah Ta'ala iye ulengnge, nawarengngi sunge, adisi-disingeng, magalakeng, sehingga matu narekko tama uleng Ramalang, bisa kita menikmati suasana Ramadan itu. Bapak Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyatu tauwe narekko mateni, ternyata de'na mate bawang. Bettuanna narekko engka ceddi to ripojitta, salessuretta, tomatoatta, sahabatta, orang tua kita, narekko limbang ri pammasena Puang Allah Ta'ala, ternyata harapan-harapannya itu masih ada dari kita yang masih hidup. Engka mopa tu narelluang to matewe pole ri idi to tuo mopa. Jangan engka to makkeda mate toni. Putus sudah hubungan. De'na gaga perlu dipigau, nasaba mate toni. Nasaba mutoni aga dipigau, de tona nallattu. Mutoi aga ibacangi, de tona nangkalingai. Makkeda de. Mendoakan orang mati itu adalah sesuatu yang mesti dilakukan, nasaba naseddi-seddiwi panrita. Ulama sepakat bahwa mendoakan orang mati itu sangat penting. Taddampengeng maraja Bapak Ibu sekalian. Engka saisa salessuretta makkukkuae, de'na namelo millau doangengngi to matena. Makkedai, aga mopa millau doangeng? Namutoi naseng mabbusa timue de to nallattu ero parillau doangengnge. Iyanatu de nallattu nakko idi suro mantarai. Memang, ko engka parillau doang isuro mantarai supaya lattu koro di to matewe, de metto disseng tapi ko carana. Tapi mendoakan orang mati itu penting. Mendoakan orang mati itu ajaran agama. Mendoakan orang mati itu disepakati akan pentingnya oleh para ulama. Itu gare denre wettutta majjuma. Pasti tu makkeda pakkatobbae, "Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat." Aga bettuanna ero parillau doangnge? Bahkan iya parillau doangnge, menurut kebanyakan ulama, narekko engka to makkatobba na de nabaca parillau doangnge, de nassa katobbana. Ko de nassa katobbae, berarti de nassa sumpajang Jumae, mesti massumpajang loroki. Allahummaghfir lil mu'minina wal mu'minat, bettuanna, ya Allah, ampunilah orang-orang yang beriman, baik laki-laki maupun perempuan. Wal muslimina wal muslimat, ya Allah, ampunilah orang-orang muslim, baik laki-laki maupun perempuan. Al ahya'i minhum wal amwat, ampunilah ya Allah mereka-mereka itu, baik yang masih hidup maupun yang sudah mati. Jadi yang didoakan adalah orang yang masih hidup dan orang yang sudah mati. Seandainya makkeda kiro to mate, de na perlu dillau doang, aga pale manfaatna iya perlu doang isi mate baca. Ya. Jadi itu to matewe, iya narelluang ladde mopa pole ri to tuoe, parillau doatta sininna masalah malebbi. Engkana to makkutana makkeda, pekkoni carana illau doangeng, aga dibaca? Singkat sekali. Mendoakan orang mati itu, Bapak Ibu sekalian, paling tidak tellu bawang. Apa itu? Pertama, kalau kita mendoakan orang mati, yang kita doakan adalah tennapodo sininna amala-amala'na wettunna tuo ri lino itarima madeceng ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Makkeda aga na bahasa Arabna pa ikko makkuero, iyana to mabbahasa Arab, caromi. Kita pakai bahasa Bugis saja. Jadi kasi Puangnge, mateni kasi tomatoakku, mateni kasi salessurekku, mateni kasi sahabatku, Pak Irawan. Mudah-mudahan kasi Puang sininna amala'na wettunna tuo ri lino tatarima madecengi kasi Puang. Iya. Itu yang pertama. Pasti marennu iyaro to illau doang. Karena itu parcel, itu tonic, kekuatan, pasti lettu. Iya. Yang kedua, narekko illau doang itu matewe, kita mohonkan juga kepada Allah, mudah-mudahan semua amal ibadahnya itu dilipatgandakan pahalanya oleh Allah. Jadi ko itarimani amala'na, illau doang si, makkeda tennapodo kasi Puang, tapalebbi-lebbikengngi kasi pahalana. Ya, iyanaro idi gello'na agamata sininna masalah malebbiki. Narekko deceng ipigau, de nasimata makkeda iyaro decengnge pawale'na tacceddi bawang deceng, tacceddi bawang pahala. Kada ceddi deceng ipigau, naiyakia malebbi-lebbi pahalana ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Ita mari gello'na agamata. Ceddi anu magello ipigau, naiyakia Mega ladde pahala nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Bahkan dalam hadis bisa sampai pahala itu sampai 700 kali lipat. Bisa dibayangkan. Jadi iyaro narennuang tomateta narekko mate, illau doangengngi sarekkuammengngi itarimai amala'na, illau doangengngi sarekkuammengngi paleppi-leppikengngi amala pahalana. Dan yang ketiga, tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, narekko tomate illau doangeng, illau doangeng toi tennapodo sininna atassalangenna iampuniwi ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa itu idi tauwe, itu gaga, de gaga atassalangenna. Ko engka tau makkeda, "Iya, ambe, de gaga dosaku," malaika tu kapang. Yakin? Ko engka tau makkeda, "De gaga dosana ya anu." Kalau dia keturunan malaikat bisa jadi. Tapi ko keturunan mua yasengnge tau, ya, tau mallino mua, pasti engka tu dosana. Sininna idi engka maneng dosata. Iya mega ladde tu dosaku, idi de wisseng. Tapi yakin engka tu dosata idi. Iya, pada engka maneng dosata. Iya, ayyena he, illau madeceng ri Puang Allah Ta'ala, sarekkuammengngi nampuniki Puang Allah Ta'ala. Tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, engka riamasei Puang Allah Ta'ala. Iyatu yasengnge mate pappangaja. Kafa bil mauti wa'iza. Sukku'ni yasengnge mate mancaji pappangaja ri seseta idi tu tuo mopa. Iya. Taddampengeng maraja tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki. Pertama, de tu gaga tau semakin lao esso semakin malessi. Taddampengeng aja kamma to makkeda mbe iya, semakin magalai ta wita. Semakin malessi ta wita, itu pakkita mata itu. Jadi tidak ada orang itu semakin hari semakin tua, tidak ada. Yang ada itu adalah orang semakin hari pasti semakin tidak kuat. Semakin hari pasti semakin lemah. Itu yang ada. Alena Petta Imang, ceddi bawang nakalangenna. Purani alena malolo, macoani makkukko iya, depa macoa malolo mopa. Bettuanna, memang macoa alena daripada iya. Iya. Pasti alena beliau ini ketika masih muda, kekuatannya masya Allah. Iya. Tapi makkumaro, makkumaro tattamba umuru e, iyaro kekuatannya taccede-cede lenyai. Jadi makkunraie, wettutta malolo, wedding jaji malessi manengngi majjujung. Tapi coba dari makkukkue. Wedding jaji de'na ulle majjujung. Pekko carana ulle majjujung, nasimata makkukini cekkonge. Iya. De'na makkoro tasedding, Bu. Wettutta malolo rumai, malessiki tu, malessiki marakka, malessiki maga senna mappallau, iya, malessiki majjama. Makkukkue kadang lenya taccede-cede ni sedding iro galae. Jadi de itu gaga tau semakin lao esso semakin malessi, de gaga. Tidak ada itu. Iya. Itu yang pertama, Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah. Yang kedua, iya penting itu. Tidak ada juga orang itu, Bapak Ibu sekalian, semakin hari semakin muda. De itu gaga. De gaga tau semakin lao esso semakin malolo, de gaga. Yang ada itu semakin hari semakin tua. Semakin hari semakin peot. Iya, semakin hari semakin mancaji nenek-nenek, mancaji lato-lato. Tidak ada yang lain. Iya, makin magi pada yano, tambah malolo ta wita, iyanaro pakkitatta mitu. Iyaro masinana, masina riolo, mettani macoani. Iya. Jadi pertama, tidak ada orang itu semakin hari semakin kuat. Tidak ada juga orang itu semakin hari semakin maloloi. Iya. Dan yang ketiga, ini yang paling penting. Perlu to dicatat, ya. Tidak ada juga orang itu semakin hari semakin kuat manre. De gaga tau semakin lao esso semakin malessi manre. Apalagi kalau kepala 50 mi ke atas. Hati-hati. Sempat kan cerita alena Petta Imang, almarhum, ya, bapak kita, Pak Irawan. Ya, sering kapang ceritana, Pak, ya, silalona tu, kan apa dapat Imang. Makkeda pura dikasih manre makku, pura si manre makku. Oh. Akhirnya, menre tekanan. Enaro lambe-lambe. Iya. Cocok ni denre ro teorina. Makkeda de tu gaga tau semakin lao esso semakin malessi manre. Ko engka tau semakin lao esso semakin malessi manre, hati-hati. Warning. Ko anak-anak biccu mau pa umur 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun, ya, bolehlah. Tapi ko 50 ni taung lo yase, enneng ni pulona, dena lo massali, ya, kamma tappa, ya, makeddo silalone cekkongnge. Pakkancing itu. Makana makkeda Profesor Hasanuddin Umar, ya, Imam Besar Istiqlal, ko melo ko naseng malampe sunge'mu, kendalikangngi hawa nafsumu narekko tudang ko kudu meja makangnge. Ya. Upikir-pikiriki, cocok to naseng ini. Ko meloki naseng malampe sunge'ta, termasuk yang perlu dikendalikan nafsu. Nafsu apa? Nafsu makan ketika kita duduk di meja makan. Pakko engka manenni lenda ko naicoba tacceki. Mangarui matu ko dilaleng, aga kira-kira polena? Cocok to ya. Dena makkeda deno di dianre ya deno dia, ya la pabura tacceki. Yang penting purani ceritana aganda saja. Tapi ko makkedaki, ya buttu, ya buttu, iya, ya buttu, ya buttu, ya buttu, iya. Wah, de gaga sibuttu-buttu matu di laleng. Iya, nak? Itulah manusia, Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah. Iya. Apalagi itu Nabi sallallahu alaihi wasallam, taddampengengga kurang pengemmi bawang. Aja mo tapikkiriki ladde'i, narekko marasaki makkeda tamana tu yakkoro. Aga iyaro? Engka sewwa wettu narampe Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Umuru ummati ma baina sittina wa sab'in." Iyaro umuru'na ummaku iya antara 60 na 70 taung. 60 na 70 taung. Ya, ko engka tau 60 umuru'na, ya, cukup taissengi bawang. Aja mua tapikkiriki ladde, paja kama matu lisuki bolata poleki mata, siaja nulle matinro matatta. Emi majana ya pa 60. Apalagi 60 asera 11 uleng sitengnga. Berarti siuleng. Dena natama Ramalang. Ah, itu na perlu pikkiriki ladde. Pa yasengnge sunge Puang Allah Ta'ala menisu. Yasengnge sunge hakna Puang Allah Ta'ala. Bettono dikiri selessurekku, anrenrikku iyaro malolo makkeda, "Ko iya paling makko itu aman mopa tu. Saya ini masih zona aman." Kaya sessona riolo. Wettunna puncak pandemi e, kaya sessona zona merah. Bahkan kaya sessona hitam. Nah, de bisa makkukue zona kuning, ya zona hijau, ya zona angin, Pak, de tana mannessa zona makkukue. Iya, esso nulle jadi zona merah ibadah, zona kuning si. Sangadi hitam si. Ya, cuaca itu kamu apa? Jadi intinya Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah, iya tu yasengnge mate de gaga sarana. Yang namanya mati itu Bapak Ibu sekalian, tomatoa malebbiki, de gaga sarana. Satu-satunya persoalan yang tidak punya syarat untuk terjadi adalah mati. Aga maksudna? Dena makkeda iyapa namate tau ko malasa yolo. Iye. Makkeda malasa pa tau nappa mate di. Malasa dena malasa, malessi mamadoro. Narapi wettunna pasti mate. Jadi kematian itu tidak bersyarat. Tidak ada aturan bahwa orang nanti mati kalau dia dulu sakit. Tidak ada. Engka tau tallewa lessina tudang-tudang, minung teh, minung kopi, manre sanggara, manre aga, nappa sipolo sanggarana nanre, mate ko dionroanna tudang. Mate pada ko ditai. Malewa lessina. Makkeda, bara nawaju kapang kopi. Narapi memang wettunna ada di kopi. Jadi, begitulah hidup Bapak Ibu sekalian. Jadi, to malessi, to malasa, malolo, macoa, narapi wettunna mate ki. Iya, mate ki. Ina ko to mate aga. Beda aga ko to mate. Ya ko to mate mesti sange lino, iya. Aturanna makko. Tiga kilo ke ko mate ini, kita akan pindah ke alam yang disebut dengan alam kubur. Kita akan pindah ke alam yang disebut dengan alam barzah. Alam kubur, alam barzah itu sama. Di, apa yaseng alam barzah? Yasengnge barzah, Bapak Ibu sekalian, adalah alam perbatasan antara alam dunia dengan alam akhirat. Jadi, iyatu engka pallawangenna. Lino sibawa akhirat pallawangenna yasengnge alam barzah. Jadi, ko mate tauwe, selama depa nakama lino iyehe, depa nalettu ko di akhirat, ko mopi yasengnge alam barzah. Jadi, deto nako di lino monro, deto nako di akhirat monro, tega pale monro, ko ritellai alam barzah, alam perbatasan. Maka pasti nalecce lokka ko di alam akhirat, tatajang mani bawang, mareppapi matu lino nappa ripalecce maneng tau lokka di alam akhirat. Makkoniro matu tau diparessa tacceddi-ceddi. Jadi, tania apa akhirat. Semua manusia itu dikumpulkan sejak Nabi Adam sampai hari ini, ko maneng mopi ritellai alam barzah. Ittapa tu mattajeng iro tu mate pertama riolo. Mappulo sebbu taunni mattajeng ko di alam al-barzah. Itulah alam penantian. Iya. Iyana tu nengka ada panrita makkeda, iyatu wae tauwe narekko matei, sekalipun sitongeng-tongenna iyamasei ri Puang Allah Ta'ala, tapi pada hakikatnya narekko mateni tauwe sebenarnya paccalla toi iyatu. Makkeda magi naritellai paccalla na to iyamasei ri Puanna. Makkeda memang nasaba wettunna tuo ri lino, mega nasilongeng. Ketika dia hidup di dunia, banyak sahabatnya, ada keluarganya. Bahkan, ya, ada anaknya. Ya. Tapi narekko mateni, oh, callalena mani bawang monrokko. Di alam kubur, callalena bawang monrokko. Maraga kira-kira pappedecengi ko makkuwe. Puraki tudang makkuwae sibawa manengngi maroa makkuwae, naratta pacalaleta monro degaga tau-tau. Maraga pappedecengi. Itu dalam kubur, Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah. Maraga pappeneddingngi wettutta tuo ri lino macakka, engka lampu ko esso materrangngi mata essoe, rekko to mate, tamaki ri lalenna kuburungnge, pasti mapettang. Maraga pappeneddinta wettutta tuo ri lino, onrong accino-cinongetta ri lino masagena. Kita bisa bergerak sesuai dengan kemauan kita. Rekko to mate matu, pekko carana nacipiki tana. De nulle kedo. Jadi, ko mateki, calaleta tona, mapettang toni, de tona nulle kedo. Tersiksaki pasti. Iyana makkeda sesa panritata, manusia itu sekalipun dirahmati oleh Tuhannya ketika dia mati, sesungguhnya matinya itu dengan kesendiriannya di dalam alam kubur itu adalah siksaan. Manessa, wettutta tuo ri lino, tega-tegaki lokka maccue anakta. Wettutta tuo ri lino, tega-tegaki lokka matiki HP. Ko engka masalah magampang, langsung bawa di calling, langsung bawa di kontak. Ko to mate na, aga na pattuju. Loki mattelpon. Aga na ditelpon. Degaga. Jadi itulah alam kematian, Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah. Iya ko to mate na, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Makana tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki. Di sinilah pentingnya yang namanya syukur. Syukuruki, saba nawareng mopi sunna Puang Allah Ta'ala. Syukuruki, nasaba nawareng mopi agalaka Puang Allah Ta'ala. Syukuruki, nasaba kita masih bisa berjalan ke mana-kemana. Alhamdulillah. Taddampengeng. Mega silessuretta makkukkuae. Memang engka sunna yarengngi ri Puang Allah Ta'ala, tapi de na messelle onroanna. Memang engka silessuretta narapi makkukkuae, engka sunna yarengngi ri Puang Allah Ta'ala, tapi dia tidak bisa lagi ke mana-mana. Iya. Alasan, de na nulle pakedo ajena. Monro mani bawang kasi, monro koro ditungka, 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 metteru. Aga na dibongkari. Begitulah manusia, Bapak Ibu sekalian. Makanya di alhamdulillah yang keturunan dari Allah yang rongi, bersyukur maraja mopa ri Puang Allah Ta'ala, sabab pada ke mana mopa kekuatan nawarengngi Puang Allah Ta'ala. Banyak kekuatan ngehe nawarengngi Puang Allah Ta'ala, cak pinjam. Ya, hak pakai, bukan hak milik. Tale di punna tu kekuatangnge, baja sendiri na melo mana punnana, minajaki itu. Iya, makanya denre makkedaki, degaga tau semakin lao esso semakin malessi. Karena kekuatan yang dia miliki hari ini, itu tidak ada jaminan apakah masih bisa berlangsung besok, lusa, satu minggu ke depan, satu bulan ke depan, satu tahun ke depan. Tidak bisa. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malampe-lampe di kamar pertanyaan. Wong ini. Baik. Orang pegang ini cedde. Pak biasa ka makkunrai makkutana. Iya. Iyaro narekko mateki, ko engka keluargata ko di lino, engka salessuretta, engka sahabatta, ya, iyaro matu ko mateki, pada mateni ro matu siruntu-runtu maneng muki ro kurumai ro, atau de nengka to siruntu, pekkogi. Ternyata makkeda panritata, narekko engka tau mate, ketika dia pertama kali dikubur, itu akan dijemput oleh sahabatnya yang lebih duluan mati daripada dia. Ya, dijemput. Kalau dalam bahasa Bugisnya, makkeda sianna tu engka selessureng. Kapaki datang. Ya, ya. Kapaki datang, bahasana Bonai. Ya, makkeda baru-baru. Nah, itu dialog. Ini dialog disebutkan di dalam kitab Tanwirul Qulub. Yang kamu bahasa takarang-karang ini, ini bukan karangan. Ya, ko to mabbicara agama, de no dimakkarang tauwe, kecuali ko engka rampe panrita, ya, no ripo, ipo. Iya. Jadi, makkeda kapaki datang, cuma di mettono mabasa Ogi, bahasa Indonesia, bisa kena bahasa agama apa? Makkeda silalona siseng. Nah, iyaro salessuretta, sahabata, iyaro marioloi mate, najempuki kuro. Jadi, iyaro denre nakutana, makkeda sianna tu engka, makkeda silalona leba. Makkutanani, makkeda maraga mo nasu sahabata, ya, magello-gello mo, iyaro nakutana ku di lino, makkeda maraga mo ro kasi anu ro. Nah, podanni makkeda ombe, ya, anu magello-gello mo, alhamdulillah, sehat-sehat. Ku yanu pale, ai, mappammulani ta malasa-lasa. Ku yanu pale magatosi ke, he. Yolo tu alena mate ni, ya. Oke, bateni ro makkeda, magi pale na dena ko siruntu. Akko ni panritae nabuane makkeda, ko engka to mate na dena siruntu, berarti laingi lalenna tu alena. Tidak sama jalur. Tega lokka alena, Allahu a'lam, diri sekitar tega lokka alena. Itu dialog yang disebutkan oleh guru kita Imam Al-Qurtubi. Maka ko engka to mate pasti iduppai ri sahabatna yang mariolo. Makkutana engka maraga sahabatta yanu, maraga yanu, maraga yanu. Narang engka nakkutana, padahal iyaro to nakkutanangnge mate toni. Makkedani, manengka pede nakkuita iyaro? Nah, itu dia. Iya. Itu yang pertama, Bapak Ibu sekalian. Yang kedua, engka sewa wettu iyaro benena Nabitta sallallahu alaihi wasallam, pangulutta Aisyah radhiyallahu anha, manennengi pappeneddinna. Nasaba magi namanenneng? Nasaba iyaro napikkiriki, makkeda iye lino he, iyaro Nabitta simata sibawa mopa. Kemana Nabi pergi, saya bisa mengikutinya. Ya, ko maddibola Nabitta, simata iya matone masino. Jadi engka sewa wettu natanai siseng Nabitta makkeda, iyaro idi Rasulullah Allah Ta'ala. Kita ini kan pasangan, suami istri. Tapi ini kan di dunia. Matu narekko mate na mate toni, sibawa mopi garo? Iyaro pakkutanana Aisyah. Iyaro matu ko mate ka mate toni, sibawa mopi? Nulle mopa siruntu? Aga naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Aisyah, narekko namasei muki Puang Allah Ta'ala, iya namaseka Puang Allah Ta'ala, idi namasei tu Puang Allah Ta'ala, pasti napassidiki matu ri esso ri monrinna. Manyameng pappeneddinna Aisyah. Makkutana si Aisyah, makkeda, magani pale usurona Allah Ta'ala narekko tamaki matu suruga, kan iyaro ri lalenna suruga mega bidadari. Magani matu ko tamaki suruga, kemanani maddekke bidadari ko didi? Magana naseng iya iye. Itu kekhawatirannya Aisyah. Engkani matu bidadari kemanani berkerumun ko di seddeta. Iya, magana iya iye, masa meloka bersaing siba bidadari? Bettuanna ro pangulutta Aisyah, melo muko ga jelling-jelling ga narekko matu pada tamaki suruga, naiko mega bidadarimu ya de gaga. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, memang Aisyah, di dalam surga itu banyak bidadari. Tapi ketahuilah katanya, bidadari yang mendekat kepadaku tidak akan pernah mendekat kecuali atas izin. Riona Aisyah. Degaga naseng bidadari mulle maddekke ko iya naseng Nabitta Aisyah, kecuali narekko malengngi izin. Ko makkeda ko, lokka no ko maddeppe, nappa maddeppe. Iko makkeda jangan, tidak boleh. Nah. tidak akan pernah mendekat, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itulah kekhawatiran perempuan. Iya, kekhawatiran perempuan. Demi kekhawatiran bulan dia beda terus. Ya, dari secerita dari Quran, sebagai ada riwayat. Tapi iya makkunraie memang natanengi pangulutta Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Yang terakhir, Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka to makkutana makko. Iyaro idi ko namaseki Puang Allah Ta'ala, suruga onroatta. Alhamdulillah. Tapi magani ko de namaseki Puang Allah Ta'ala, tigani monro. Nih. Manessani tania suruga. Siaga mantoi onroang ko rumai. Dua bawang manessa. Ko tania suruga neraka. Tapi itu prerogatifnya Allah. De yulle pannessa aleta makkeda lise suruga ka iya. Ko tania Puang Allah Ta'ala, maga senna merahmati kita, tidak akan masuk surga. Tapi intinya begini. Iyaro pakkutanae makkeda, iyaro ko tama tauwe suruga, engka tosi lo nattama neraka. Kira-kira wedding mopa ro sipabbicara? Apakah bisa ada dialog antara orang yang di dalam surga dengan orang yang ada di dalam neraka? Ya. Ternyata dalam bahasa Al-Quran, Bapak Ibu sekalian, orang yang di dalam surga dengan orang yang ada di dalam neraka itu bisa dialog. Gello pa tu ko diki mabbicara? Makkeda memang wedding. Tapi ko makkedaki, bisakah kita saling mengunjungi? Makkeda, "Weh, liwa seddi pellana koe. Mai ko leccengi dolo ko dicuali ya, Pak, makecce-kecce koro." Oh, itu tidak bisa. Makkeda, "Weh, nabentuka cengke ya, ko meloka lecce dolo, pappalla-palla tosi." Todo wedding. Jadi orang surga tidak boleh mengunjungi orang neraka, orang neraka tidak boleh juga mengunjungi orang surga. Itu ko mappella-pella ko tu selesai kamu ko ikui, maluamang pulang ikui. Tidak ada. Tapi kalau dialog, bicara, itu bisa. Nah, inilah yang dibeberkan, disebutkan oleh Allah di dalam Al-Quran. Aga naseng Puang Allah Ta'ala ri lalenna Al-Quran ini. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa nada ashabun nari ashabal jannati." Mette'i to engkae ri lalenna suruga, napodangngi to engkae ri lalenna neraka. Nolli. Aga pangollinna iyaro to engkae ri lalenna suruga, napodangngi iyaro to engkae ri lalenna neraka. "An qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqa." Pabbicara Ogi. Makkeda iyaro to engkae ri lalenna suruga, napodangngi iyaro to engkae ri lalenna neraka. "Eh, naseng, idi naseng ko rionroangnge he, iruntu manenni, iduppa manenni sininna iya engkae najancingengngi Puang Allah Ta'ala." Iruntuni naseng idi ko he iya manna he, iya engkae najancingengngi Puang Allah Ta'ala ko he. Makkutanani, "Fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqa?" Idi naseng ko tu cuali, iruntu toni ga iya pura najancingengngi Puang Allah Ta'ala kutu? Pa idi naseng kena diruntu he, iko kutu, kamu to kamu runtu kutu? Aga naruntu, aga naruntu ko dicuali ro? Aga kira-kira naruntu, Bu? Orang surga mengatakan, "Kami sudah mendapatkan apa yang Allah janjikan kepada kami untuk penduduk surga. Apakah kalian penduduk neraka juga sudah mendapatkan apa yang Allah telah janjikan padamu?" Aga naruntu, aga naruntu ko. Yang jelas dena pada orang naruntu. Sampai-sampai makkeda, mappebali ro to engkae ri laleng neraka makkeda, "Qalu, na'am." Makkeda iyaro to engkae ri lalenna neraka, "Iruntu toni naseng idi koe." Jadi mette makkeda ero to ri lalenna suruga makkeda, "Idi naseng koe, iruntu toni ro engkae najancingengngi Puang Allah Ta'ala. Idi ko tu cuali, iruntu toni ga?" Mappebali maneng makkeda, "Ba naseng idi koe, iruntu toni." Jadi, sudah saling mendapatkan apa yang Allah janjikan kepada penduduk surga dan penduduk neraka. Niga denre mette pertama, penduduk surga kepada penduduk neraka. Sekarang, penduduk neraka mette tosi napodangngi penduduk surga. Aga napodangngi? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa nada ashabun nari ashabal jannati an afidu alaina minan ma'." Mette tosi ro to engkae ri lalenna neraka napodangngi to engkae ri lalenna suruga. Aga napodangngi? Makkeda, "An afidu alaina minal ma'." Selessureng iya engkae ri lalenna suruga, de'ga nawedding tu kiring-kiringngi cedde wainu tu belah lokka koe. Berarti magani melo wae. Madekkai. Madekkai kapang? "An afidu alaina minal ma'." Alengngi kasenna, alengki naseng kasi wae ko he. Ko engka waimu ko tu alengngi kasi naseng. Ye, kiri-kiri ni. Yasengnge afidhu alaina minal ma, mutoni sitetti ko yatona engka iyana tu. Iya. Au mimma razaqakumullah. Lanjutanna iyaro ayat. Atau agi-agi engka kutu. Ini pada ko degaga wae, agi-agi. Ko degaga wae, agi-agi engka kutu. Iyana tu kiring lokka ko. Berarti lima sesana jama-jama. Pamakkedani agi-agi. Ya, kalau bahasanya YouTube, yang penting ada dikunyah-kunyah. Macam itu, pasti kurang ente. Ya, siapa yang manis hatinya, kirim ke sini. Yang penting ada dikunyah-kunyah. Ya. Kira-kira bahasanya orang begitu. Agi-agi naseng kutu. Au mimma razaqakumullah. Aga pappebalinna? Makkeda pappebalinna, "Innallaha harramahuma alal kafirin." Taddampengengnga naseng silessureng, naccia Puang Allah Ta'ala tu mabbere. Tidak boleh kita mengirim air, tidak boleh kita mengirim apa saja yang ada di sini untuk diberikan ke situ. Jadi kalau begitu tidak ada yang dikunyah-kunyah. Kalau diminum ya alhamdulillah. Jadi inilah Bapak Ibu sekalian terkait dengan hidup. Ya, terkait dengan hidup. Makkeda iyaro yasengnge memeng sungga Puang Allah Ta'ala misseng. Millau-millau Puang Allah Ta'ala mudah-mudahan pada sehat manengngi sininna silessureng malebbiki, tomatoa malebbiki. Iye umuru e hidini risseng makkeda magapi nacappu. Pasti engka paggangkanna. Sehingga kemudian mumpung masih ada kesempatan yang Allah berikan kepada kita, mari kita gunakan sisa-sisa umur kita ini pada hal-hal yang baik. Pabbaja sangadi, narekko to mate, mutoni terri mabbettang langi, keloki lisu cinampe ku di lino, de tu magaga laleng. Iya, betapa banyak orang di bawah kolong tanah ini, pada elo maneng lisu cinampe muna ri lalenna lino, iya, iya, kesempatan Puang Allah Ta'ala. Jadi alhamdulillah, takut kemana mopi yase'na lebo'na lino ini. Baja sengaja ko to mate matongkoni tana. Mutoni terri maga keloki lisu cinampe. Mewa siruntu keluargata, ana eppota, bali bolata, silessuretta, sahabata, de tu gaga laleng. Jadi, iye kesempatannya mesti pakai guna ri tujuan deceng. Iya. Iya. Nasaba engka paggangkanna. Iyanaro de'pa narampe Puang Allah Ta'ala, apudanni Nabitta. Iya. Makkeda de gaga tau tuo mannennungeng, de gaga tau tuo batu. Makkeda Puang Allah Ta'ala, napodanni Nabitta, "Innaka mayyitun wa innahum mayyitun." Majeppu iko Muhammad mate ko, iyaro laingnge mate manetto. Jadi asal kita sebenarnya adalah tidak ada, akan kembali menjadi tidak ada. 100 tahun sebelumnya, di mana kita ada hidup. Tapi Allah dengan kuasanya engka ki nawereng kesempatan. Tapi de nametta matu, baja sangadi pasti saliweng lino. Kita akan ke mana? Pasti kita akan mati, kita akan kembali ke asal kita. Ya, kita akan kembali ke tanah. Akan menyatu dengan tanah. Ini tubuh kasar ini akan hancur, tidak akan ada yang bertahan. Ya, mumpung nawerengngi sunna rupa Puang Allah Ta'ala, kita syukuri. Ya, saya kira itulah Bapak Ibu sekalian. Ilo dampeng ri mana, terutama tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki. Aga urampengengngi ri lalenna iye takziah, tania pappangaja. Ya, tapi tidak lebih daripada, ya, saling mengingatkan satu sama lain. Makkeda memang yasengnge itu pasanganna pasti yasengnge mate. Ada hidup, pasti ada mati. Mau tidak mau, narapi wettunna pasti mati. Iyana kapangnge, ialah siparingerrangi. Dan insya Allah kita meyakini dan menyaksikan alena almarhum Bapak Irawan, insya Allah adalah orang yang baik. Insya Allah dengan kebajikannya, insya Allah akan menjadi penyebab akan rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kita doakan almarhum. Mudah-mudahan sekali lagi almarhum dirahmati oleh Allah, keluarga, sahabat yang ditinggalkan diberi kekuatan, sebab memang makkuaro yasengnge tutu. Ada saatnya kita bersatu, ada saatnya pasti kita harus berpisah. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. اللهم إنا نسألك يا الله باسمك الأعظم وبكل اسم هو لك سميت به نفسك وعلمت به أحدا من عبادك أن تغفر ذنوبه يا الله. اللهم اغفر ذنوبه يا الله. اللهم اغفر ذنوبه يا الله. اللهم نقه يا الله من خطاياه كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أنت المنان بديع السماوات والأرض ذو الجلال والإكرام. أكرمه يا الله، أكرمه يا الله، أكرمه يا الله. اللهم ارحمه يا الله فإنك به راحم، ولا تعذبه يا الله فأنت عليه قادر. اللهم إن كان محسنا فأحسنه، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه. اللهم أدخله يا الله فسيح جناتك. اللهم أدخله يا الله فسيح جناتك. اللهم أدخله يا الله فسيح جناتك. اللهم اجعل قبره يا الله روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبره يا الله حفرة من حفر النيران. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده، واغفر لنا وله بسر أسرار الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب.